Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Ha ke o dumedise hle momamedi ya ratwang ke lehodimo. Ke o dumedise wena momamedi ya ratwang ke mmae ya ratwang ke ntatae. Ke o dumedise wena momamedi ya ratwang ke Jesu wa makgotla, Jesu wa Nazareta. Ke o dumedise wena momamedi eo ka nako tsohle a dulang a tsieditse seyalemoya sena sa selemo Lesedi FM. Botshabelo, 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 botshabelo. Momamedi motle, momamedi motle motle. Ka jeno nano la makgulong a matala ke a o kopa hle. A ko tshware seale moya sena ka letsoho. Wena moai wa botshabelo. O nke letsoho la hao o le behe hodima seyalemoya. Ao modimo na o no tlameile hore ebe maobane ke batho ba 11. Ba hlokaetseng kotsing e mpe hampe ya bese le lori. Ao ntate, ao ntate, ao ntate o no le kae. Ntate o tswile a ya mosebetsing, rangwane o tswile a ya mosebetsing, malome o tswile a ya mosebetsing. Ha ke sa tla mmona, ha sa tla kgutla. Hoseng hona nanong lena la makgulong a matala. Ha ke tsebe hore na ke fetise matshediso a reng eng wena motho motle. Empa hobane lefu ke karolo ya bophelo, mme bophelo ke karolo ya lefu. Ke ne ko kopa botshabelo mohle o re o tshedisehe. Tshediseha ngwaneso. Tshediseha ngwana mme. Bophelo ke ntwa. Modimo ke a o kopa hoseng hona hore se hlole hape o tla ka botshabeho, o tla o tle ka matshediso lelapeng le leng le le leng le hlokahalletsweng. O kene ka matshediso lelapeng le leng le le leng
leo mobabi wa lona a le ntlong ya kokelo hona jwale. Ke ne ko kopa hore nna le wena ka jeno re dumela hore Modimo no o adimile, mme o boetse o latile. Bophelo ke ntwa, bophelo ke ntwa. Yena Modimo yona yeo re ngao Modimo, hobaneng kotsi ena Jehova inkile ngwanaka, inkile ntate, inkile mme. Yena Modimo no mmotsang o na le teng ka nako eo, le hona jwale o ntsa le teng, le hosane o tla ba teng. Sidiseha ngwaneso, sidiseha ngwana mme, sidiseha ngwana mme, sidiseha hle ngwana mme, sidiseha hle ngwana mme. Phephi, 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 phephi. O ya senga robetse e re ke re robala ka khotso ngwaneso, phomola ka khotso ngwana mme, phomola ka khotso ngwaneso. A o ntate Motaunhle, a o ntate Motaunhle, e ne so be nako hle. A o ntate Motaunhle, au. A hobaneng empa ho lokela hore ho be jwalo? Hobaneng o tla ai ntate a ke kgolwe hore motho a ileng a tsoa hoseng a ntumedisa e ba ke sa tla mmona hape. Botshabelo askis, lefu ke karolo ya bophelo. E be ka o sengona Modimo a ka o beha pakeng tsa mahetla hae. A o phumula meyokgo, a o tlama, a o tshedisa, a o tshedisa. Tshediseha ngwaneso. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Mommamedi ke kopa hore ke hlahele ka thekong ka Durban, hobane Lesedi FM le a mamelwa haholo lenaneo lena. Ho na le lelapa ba bahlano ba hlokahetse lapeng leo, kotsi ya koloi hape. Le hona le lapeng leo ke re phephi. Mmileng o mong hape a re 26 re sa tswa utlwa hore ho na le ba bararo ba hlokahetseng provinseng ya Freistata. E fihlile Christmas, e a fihlile matsatsi a le a thata a dikotsi tsa mebileng. Afrika Borwa ke khale e bua, ke khale e hweletsa ka dikotsi, empa e kare ho na le ntho eo Afrika Borwa e sa etseng. Ho na le ntho eo Afrika Borwa e sa etseng. Kotsi tsena ha ntse di hlaha letsatsi le letsatsi, beke le beke, matona a ntse a tshedisa fela. Matona a rona, baetapele ba rona, e ba bo motshedisi beke le beke. Ho etsahala eng lapeng mo Afrika Borwa? Kotsi tse kana tse bohloko ha kana di bakwa ke eng? Mommamedi e motle,
mafelong a beke a re sa bona balaola sephetephete. Mafelong a beke a re sa bona ba laolang sephetephete. Re bone makoloi a bona ntse a panya-panya a kenye letswalo ho rona ba le mebileng. Harampa bosiu ha re sa bona ba laola sephetephete. Ho na le lebitso le leng le teng morao tjena, overtime. Ho na le lebitso le teng morao tjena, overtime. Ho na le lebitso le teng le tumeng morao tjena, overtime. Ha lebitso lane leo nkileng ka le tseba le ne le re extra mile. Ha o le utlwi lebitso leno le reng extra mile, e se le overtime. Ho na le baetapele, wena moetapele Afrika Borwa ya sebetsang le ba taolo ya sephetephete, a le ke le shebeng bothata bona ba overtime. Shebang hore banna le a ilukisa kapa letle ka mekgwa e meng e metjha ya ho thusa mebileng Afrika Borwa. Lokisang overtime ena. Ha le sa lokisi overtime tlo nka ntho e ntjha e tla thusa hore mebila ya rona e laolehe, le hore rona bakganni re hlomphe melao ya tsela. Hanka bula mehala ka re ba sebetsang mebileng ba sephetephete ba ntetsetsa hona jwale, ha ba bua le nna ba tla re ntate Motaung ha re sebetse mafelong a beke hobane ha re fumane tjhelete tsa rona tsa overtime. Modimo ke a o kopa o seng hona o tlo kene pelong ya mokganni e mong le e mong. O bue le yena o mmontshe matshwao a mebila yohle eo a e sebedisang. O bue le mokganni wa bese ya khannang Botshabelo, ya khannang Qwaqwa, ya khannang Kapa Botjhabela, ya khannang Kapa Bophirimela, ya khannang kwano Gauteng, ya khannang Tshwane, ya khannang Limpopo, ya khannang Bokone Bophirima, o tlo bue le yena, ya khannang Mpumalanga, ya khannang Thekong, o tlo o Jehova ke a o kopa o seng hona, ke a o kopa ntate a kola yele o tlo be matshwao a tsela tseo ba di sebedisang pelong tsa bona. Ke a o kopa ntate a kola yele o Modimo wa ka, ha hona hore batho ba 11 ba ka tsamaya fela ka motsotso fela, Jehova, ka motsotso fela ya ba dintho di fetohile malapeng a bona, ya ba ho tjhintjhile malapeng a bona. Ha o ntate, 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 ha o Modimo, ha o.
o tlo kenye letswalo ho mokganni e mong le mong wa bese, mokganni e mong le mong wa tekesi. O ko kenye letswalo, o ko kenye letswalo, o kenye letswalo. Jehova o tshware loto la hae lena le hatang mafureng mane. Ntate o le tshware, o romele Jesu wa Nazareta. Ha qala hatella hore sepalangwang sena se be lebelong le hodimo haholo. A utlwe letsoho le se le mo phaphata, le mo tshwara le tlosa loto lena hore theola lebelo. O modimo ke a o tseba hore modimo wa mehlolo, ke a tseba modimo re ntho e jwalo e ka etsahala. E re ka nako a reng o beha loto le beha fatshe hore e mathe koloi ena ya baeti, e mathe bese ena ya baeti. A utlwe moya o fihla ho yena lotong, a utlwe a thetswa ke ntho a sa e tsebeng, a phamise loto la hae, a theole lebelo. Modimo motle, o motle, o motle, modimo motle, o motle, o motle ka nako tsohle, o motle. Ke ka o reng masibulele kuwe wena Yesu. Momamedie, ntumelle ke fete, mme ke a dumela hore ke kokotile mo ke tlamehang ho kokota teng, ke kokota le dikantorong tsa boetapele lefapha la dipalangwang. Ke a kokota ho tloha kantorong e kgolo-kgolo e Pretoria e mane Motse Kapa e tshwerweng ke mme Barbara Krisi. Mme Barbara, ke a kokota kantorong ya hao kajeno, ke a kokota kajeno kantorong ya hao. Kotsi tsena di a phahama jwale, di a phahama. Lekang ho tla ka maqheka a matjha, lekang ho tla ka maqheka a matjha. Ho hobe bana e ba di kgutsana, tlong ka maqheka a matjha. Di masipaleng tse fapaneng, di provinseng tse fapaneng. Haebe bana beso ho sena tjhelete ya overtime, ha tjhelete ya overtime e le siyo, ho sena hore le ka fa balaola sephetephete bana ditjhelete tseo ba di kopanga, tseo ba reng ba di hloka tsa overtime ya mafelo a beke, tlong ka leqheka le letjha, tlong ka ntho e nngwe e ntjha e so ka etsahala. Tjhaba se utlwile, batho ba utlwile ka hore ditjhelete jwang, di-budget jwang, batho ba utlwile. Ke mona batho ba ya ba tsamaya, batho ke bana ba tsamaya ba siya malapa bona, batho ba siya bana ba bona. A ke letse ka ntho e ntjha, ha re hlolwa ke ena ya ho lefa di-overtime, ha re tle ka ntho e ntjha, ha re beng innovative, ha re beng creative jwalo ka baetapele. Ho hobe, ho hobe. Ho na le monna ya buang Afrikaans ya mametseng lenaneo lena, Werner Goeiemôre meneer, ek weet julle luister na hierdie program. Vandag wil ek maar net sê baie dankie. Ek waardeer dit baie as julle na hierdie program luister langs die groene weë. Psalm 23. Mamma di ke tla etsa jwang hobane le bana ba basweu jwale ke fumana mehala
re mametse mona motaung le batho ba re sebeletsang mme re bua puo ya Afrikaans mme ke ba bolella hore lenaneo lena la makgulong a matala en Afrikaans di program re langs die groene weë the Psalm 23 Pesalema ya mashome mabedi le metso e meraro baya dankie Werner dankie Ere ke suthe mono motho bane ke tla tloa ke ere ke suthe ke qetele taba tsaka tseo re ileng ra qala ka tsona bekeng e shweleng tsa Wally Roadmam Wally motswalle wa rona ya neng a kganna ditekesi ore ha tswela pele jwale re nka karolo ya bobedi ya Wally motho mona re bua ka tšhelete mona re bua ka tšhelete monna ileng a dula le motse tse robedi a pepeta fela a bua fela a seba a lla jwalo ka lekeu a heshetsa jwalo ka letata o fihlela iphumana ore ho molemo ra fofe jwalo ka ntsu ore ha tswela pele ona kana kwe ha le mo Washington yaba o ya huleleng la mabenkele a maholohadi Anna pota itse ha sheba a fumana hore ka mo wa keneng ka teng ka morao ka poteleng hona le monna ya sebetsang ka ditshwantsho monnenwa ona taka ditshwantsho taka meaho ha kena a fumana monnenwa a ntse a sebetsa a le monto ka lebenkeleng la hae le potetseng ha le yo mahlong a batho le potetse a kena a moeme la fumana ntsa sebetsa moramaina a fumana monneno a takang ditshwantsho tsa sebetsa a tshwere potloloto ya hae a tshwere lesiba la hae a tshwere enke ya hae a tshwere oli ya hae a bua le yena a re ho yena hobaneng o kgutsitse hakana ka mona kgutsitse o bapale le mmino a re hobaneng o kgutsitse hakana hape hobaneng o le mong ka mona utlwa monnenwa ha mo araba o reng utlwa monnenwa ha mo araba enwa ra ditshwantsho enwa ya kan ditshwantsho ka letsola hae ha mo araba o re ke boka mosombaka o re mona ke boka mosombaka ha ke batle o felehetswa ke mang kapa mang ha ke ya boka mosombaka a re ke monke ha ke yo le lerateng a re hobaneng o mpotsa ntho wena o tswa kae mona o mang wena hape o tswa kae a re ke ra taxi a re o ke ka o mpotsang jwalo o motho ya phelang ka lerata o motho ya phelang le ka ditaba a re mona ha ona taba e ke kgonang ho phela ka yona mona ntle le hore ke nke maikutlo a ka ke a tsepamise mosebetsing ono ko etsang a re ho yena o itse ka lebitso mang a re ke Wally a re sheba mona Wally
metsotso e meng le meng e 15 e fetang o feta bokamoso ba hao. Ha! Arbona mona wa le metsotso e meng le meng e 15 e fetang e tsamayang ho feta bokamoso ba hao. A re nna letsatsi le letsatsi ke jala bokamoso ba ka. A re letsatsi le letsatsi ke etsa bonnete ba hore ke jala bokamoso ba ka. Metsotso e 15 pele ho hora ya 10 ha ke tsebe Mofokeng, ha ke tsebe moruti Maine wa ka hore na ebe ke bua le lelapa le feng, ebe ke bua le monna o feng, ebe ke bua le mosadi o feng, ebe ke bua le torotswana e feng, ebe motsotsong wa jwale ke polasing e feng hore na ka jeno nna o la makhulong mo le motswalleno wa rona wale ebe re bua le mang. A re nna o ntšhebe monna jwalo ka o bua le nna ha ke o le rateng. A re sheba ka lehlakoreng la ka le letona, a re sheba hlakoreng la ka le letona, a ba sheba monna enwa. A re ya bona ke haufi le banka e kgolohadi kwano Washington DC. A re shebe a re wa bona ke haufi le banka, a re wa bona banka hadi eo ye kgolo kwano mona. A re e ke shebile. A ra o mpotse hobaneng ke le haufi le yona, ha o mpotse hore na hobaneng ke le haufi le banka ye. Ya ba wali wa mosheba. A re letsatsi le letsatsi nna metsotsong e 15 ke tlamehile mme ke lokela ho jala bokamoso. A re ntjhebe ke haufi le banka, ke mong ka mona, ke hole le metswalle, ke hole le lerata. Wali a ema hlooho. Ya ba monnenwa o re ho wali sheba letsatsi le letsatsi ke lokela hore ke ntshe ditshwantsho ha di tsena tse robong letsatsi le letsatsi, mme ditshwantsho tsena tseo ke di ka ohle ka mona ke sebetsa ka maikutlo a motho ya tlisang setshwantsho, ke sebetsa ka pelo. E mong ya mphang setshwantsho sena ke motho ya shwelletsweng ke ngwana. Mohlomong ngwana hae o ile a bolawa, a thungwa, a shwa bohloko, a na le ngwana le mong fela. Jwale ke setshwantsho sa fela se ona le tsona wa se tlisa kwano ke tsebe. Ha ke bea utlwa hantle ke se droye hantle, ke ntshe ngwana o jwalo ka le jwalo. E mong yena o mo tlisa ntsa le maqeba le jwalo, a mo tlise le mong ngwana yona a shwelletseng teng. Jwale ke tlameha hore ke nke maikutlo a ka ke a beha, hobane ha ke qeta ho etsa mosebetsi o letsatsi le letsatsi tshwantse ke ntshe ditshwantsho tse robong tse yang ho beng ba tsona, mme ba na le nako eo ba lokelang hore ba tle mona ba tlo di lata. Tjhelete ya ka ya letsatsi ha nka o bolella yona ke wa kgolwa. A re sheba mona monna, re ke batla o ntshebe nna ha ke tla mona ke batle sebaka sena se ikhutsitseng. Ke ne ke dula Miami. A re wa itseba Miami jwang? Ke ne ke phela Miami nna, ka tloha Miami rateng leo la Miami
mo le lewatleng ho rekiswang dithethefatsi ka tloa ka tla mona ke ne ke na le metswalle mehlano eo ke neng ke tsamaya le yona moqoqo wa rona re ne re qoqa ka basadi re qoqa ka jwala re qoqa ka ho tsuba dithethefatsi re qoqa ka hore maobane ke ne ke nkile ba bakae kapa mang ke tsamaile le yena re qoqa ka hore ke sebedisitse bokae ho reka dithethefatsi a re ne le moqoqo wa rona o ka tswa ka sutha re jwale ke jala bokamoso ba ka ke a bojala gona jwale go na le monna a ileng a bua le nna ya neng a ntseba a kena le nna sekolo yeo se ile morue moholo o ile a re ho nna monna wa tla wa bapala ka talente ya menwana ya hao a re tlo tjhesa menwana ya hao mo ka dithethefatsi Miami le ka o tsamaya le batho ba ka tswa a re bekeng yona eo fela ke ile ka tswa ka tla kwano mona ka batla sebaka sena se ikgutsitseng hobane ona tseba hore ha ne re le university ke ne ke etsa eng ka matsowana e ne ile nna ya neng ka dintho tsa university kaofela a re jwale ka jeno ke mong ke phapusing ya ka ke le mong ke jala bokamoso ba ka ke le mong ha ke thuswe ke mang kapa mang a ra una motho ya qoqang le nna mona ka NFL a una motho ya qoqang le nna mona ka hore Kings ya basketball e bapetse jwang eng e bapala jwang e ba moqoqo wa letsatsi le letsatsi o tloa hoseng o fihlela mantsibuya a re ha ke na yona nako eo a re ke tshwana le Palesa a re sheba ka mane sheba dipalesa mane a re ke tshwana le Palesa e emetse notshi neng kapa neng hore peo ya yona e tsebe ho bonahala a re Palesa e emetse moya neng kapa neng hore moya o fihle khona o qhala peo ena yona e ntshe a re ke tshwana le yona a re letsatsi le letsatsi dipalesa tsena tseo di bonang mona di jala bokamoso moruti maine ke tla ho wena atamela re tsebe ho tswela pele wali o re itse ha tswa mo a matha o re itse ha tswa mo a matha ona motho a itseng a mathe wali o re ha tswa mono ho monna yona a matha o re a matha lebelo a potlakela koloing ya hayane ya limosine moramaine ke kopa ho lata mofokeng wa ka hle monna ke kopa ho atametsa mofokeng hle monna kopa ho atamele hle monna mofokeng oh oh ha ke taba tsa wali tseo mofokeng wa Wally Bayton my ine wetsa o ntso mo hopola ye banna o ntsa le leetong o leetong a mofokeng a ngwana chief Chof ntate Motaung metsi ano ka ha ka yema tshesa o tsebe bothata bo ba teng ka boleng ba metsi ao maine menoka ena e tshwanetse dule ntse phalla tsamaya
wa Lebaton momamedi o hopotsa maobane kara tekesi ya hae ho nona le monna wa moruihadi monna ena re ho yena he ke lebese ho fumana ntho e nngwe empehang hantle senomaphodi ke sitsile kakata mai ke hopotsa momamedi fela hore wa Lebaton o la etsa ntho e sa tlwaelehang hallelujah a thintsha koloi a potela ya kang ane mabenkeleng a ska reka senomaphodi fela empa a reka le pampitshana tse tharo hore mopalami wa hae a tlotla a bala ha ntse a theosetsa ka senomaphodi tsamamo Ntate Motaung re bone tsa tse ding tsa dintho tse tsestlamisang bophelo ba wa Lebaton nna le momamedi re ka etsa ho na le manso o buileng ka ona o seng ao ke ne ke kopa fela ke anke ke a adime oh yeah wa Lebaton o re ntho eo ke phelang ka yona e mphulela mamati ke hore ke tsamaye extra mile oh yes so yeah ba taba ena ke ya ka hanke ke ka etsa ya Ntate Motaung e keke ya etsahala ha se nna ke wa Lebaton kakata Ntate Motaung hore ke tshwanetse ke nke dikgato tse sa tlwaelehang au chisa ho na le masiwa nke ke nka robala ka ona ho na le dinako tseo ke tla mo itima dijo ka tsona e le hore toro yena e tletse bo phethahala Ntate Motaung nako tse di mona le dintho tse re tshwanetseng re kgaohane le tsona hore toro it's about phethahala ka jeno lena a sa le ka tekesi oh maine o re o tswile ka tekesi o thewile taxi jwale Ntate Motaung re ke bue le nna le momamedi ka taba ena ya wa Lebaton bua hle maine bua bophelong ba hao tshwanetse ho be le nako oh yeah yeo o theohang hanyane o theuwe jwale o lekole tikoloho ya o phelang ho yona mme Ntate Motaung o goye o bue le batho ba bang mohlomong ba leng ka hodimonyana ho ntho eo o e etsang hallelujah ele o etsa bonnete ba hore mohlomong wa hlahlelwa wa hlomello kakata ele hore taba ya o e etsang e tla tseba ho tia oh yes kgetlong lena Ntate Motaung ke mo bona ke yo momamedi wa le ya tsamaya ho na le mabenkele ke yana okay mabenkele ke yana ke bona makoloi ke yana a feta ho na le mmila o moholo o phunyeletsa ka hara meaho yana ya mabenkele ya mangata kakata o ya ka morao ka mane mo o nang le meriti hallelujah mo sena sephetephete ai ke meneketsane nyana e bonahala moruti maine tlokwana ai wetsandwa Ntate Motaung mona mayang teng ha ona sephetephete ke meneketsane ke mane le mane motho a le mong ba babedi fela bua mai o ba ke ka morao ka kwana ha ntsa tsamaya ka moo o fumana ho na le lebenkele e bathong ye banna benkele lena ha le leholo ya hle ha le leholo ha kena o fumana o na le monna a takang o kentse dumella Ntate Motaung o kentse di-apron tsena tsa bona o re maine monna ena ke monna a takang mosebetsi wa hae o taka ditshwantsho yena le pente ke motswalle kapa same WhatsApp group moruti maine o etsa jwang Ntate Motaung monna ena ke setaki o lebenkeleng le lenyane man empa dintho tsa di takileng boleng ba tsona wo di fetisa Ntate Motaung bonyane bao
ba tulo eo wa sebeletsang ho yona. Bua Maine. Hobane ha se sebaka boholo ba sona ha bo toloke hore ka nnete ntho o e etsang e na le boleng. Yena o kgethile sebaka se sekalo ntate Motaung empa ntho a e etsang. Taba ke ntho a e etsang. Oh, yes. Ha se sebaka seo a leng ho sona ke ntho eo a e etsang. Oh, yes. Ntate Motaung ha se monna a shine-ang ka dibaka tse kgolo ke monna ya reng ha o ka wa mpha sebaka se ka lekanang le phatšhisinyana wa nneha pente ke tlo etsa mosebetsi. Ntate Motaung wa le o kena ma o fumana monna. Yes. E ka le utlwa kodilo lena. Fumana monna apereng di apron a tletseng dipente. Maine kakata. Ntate Motaung bothata ba ka le bothata ba momamedi Tsamaya man. re batla o silafala bakeng sa toro ya rona. Tsamaya ntate. Re batla ho e atamela re kentse tae Lesotho. Re batla ho e atamela ka koloi tse turang. Monna enwa dintho tseo a di takileng setshwantsho se le seng ha se isa fantising se rekwa ka bo 500 a dikete. Empa ma sebeletsang teng Ntate Motaung ke kopa o bua nnete alo ya nyane ya o tshepahalang e bohlokwa haholo. Monna yena o tshepahalletse toro ya hae. Monna yena o bua le toro ya hae. Momamedi lenaneo lena o se le re le wena o ka bua le toro ya hao se ka batla o ala hodimo. Yes. O ntsa le mo Ntate Motaung ke kopa fela ke lokole dintho tse re tlo ithuta. Oh, yes. E ba re botsa molomo wa Jehova ya pele ke ena. Hallelujah. Tshepahalla toro ya hao. Amen. Ya bobedi ke ena. Kgotsofalla se Modimo a se behang letsohong la hao. Ntate Motaung se Modimo a o tshwarisitseng sona. Yes. A ko tlohelle ho sheba batho ba bang ba tshwereng. A ko tlohelle. Tlohelle ho hlodisa hore na batho ba bang ba neuweng. Tlohela o matha ka mora ambulance. Wena sheba taba ya hao. Sheba ntho ya hao. Ntate Motaung o na le ntho e Modimo a o tshwarisitseng yona. Ambulance ya sepetlele tlohela o matha ka mora yona. Ntate Motaung shebana le yena ya hao. Yena ya hao le yona e emetse wena. Ntate Motaung ke bua nnete o seng hona. Kakata Maine. Ha re ka ra botsa ditoro. Ra botsa ditoro. Ra botsa le ditalente. Ra re anke le re bolelle. Hallelujah. Hore na ha le dutse ho motho o jwang. Hallelujah. O tlo utlwa toro na e tla reng. Toro e tlo re ho rona motho wa belaela. Motho wa belaela. Ha ba tlo sebedisa hore phethahalo e hlaha. Motho o phela ka dipelaelo. Toro ena tlo re ho rona motho o rata di-shortcut. Toro ene tlo re ho rona motho o batla dintho di tle ka pelenyana ho yena. Ha ba tlo sebetsa. Toro ene tlo re ho rona motho ha ba tlo sebetsa. Ha ba tlo tshwara ka thata. Toro ene tlo re motho ha batle ho tshepahalla process a ke tsebe na ke tla reng. Tsamaya Maine kakata. Toro ene tlo re Ntate Motaung motho ke nnete o na le nna. Empa motho ha tshepe matla o ke na le ona. Kakata. Hobane ha ka nosetsa ke bua nnete nka fetoha se seng ha o ka botsa talente. Botsa talente. Talente e tlo re ke kopa o bolella nnete moruti Maine. Maine. Motho o na le toro. Ai tsamaya ntate wa. Hloka talente e le nna. Hallelujah. Ke dutse le yena ha nsebedise. Ke dutse le yena ha batlo ho etsa matsapa. Motho ha kgotsofalle nna. O batla ho dula ntse a sheba talente tsa ba bang. Maine. Ke utlwa talente e re Kakata. ke ka baka leo o mo bonang a na le mona o mo kanang. Ke ka baka leo o mo utlwang a bua ka batho ba bang hakana. Bua Maine. Hobane hanse pele ha ke le ho yena sheba dintho tsa ba bang empa ha ba tsebe hore talente eo e sebetsa torong ya motho eo.
gobane le ga le ka o enka itlise bona o na le toro e fapaneng ntate Motaung o sena ka jeno o na le ngwana e re tshwanetseng re tsose toro ya o na le momamedi e re tshwanetseng re phapamise talente ya hae phapamise goba talente ya Allah e re ha o sebedise toro ya Allah e re ha o ntshepe ntate Motaung o na le ngwana e re tshwanetseng mo bolella o seng hona ngwanaka ntho Modimo o tshwarisitseng yona sepa Modimo bakeng sa yona Moramaine tshware hanyane utlwa Motjheso ke Lesedi FM Motjheso pele Moruti Maine ke kopa o bala molaetsa o ntseng o kena kwano ntate Thuso le Moruti Maine ke rata ho le leboha holo nna ke mofumahadi wa Daniel bekeng e shwileng o ngotse ka sekgware last week ha le ne le bua jo le entse hore monna wa ka wa le motse hlano a fetowe ka yona nako yona eo o ha le boko le bitso la Morena Jesu monna wa ka o na phela bona bophelo bono ba ho dula a kgelelletse a matha le metswalle harabeke o ile ya ho monna wa lekgowa e waneng a sebetsa le yena a morata a ile a mo phoqa ka dilemo ka baka la jwana Moruti Maine le ntate Thuso ke a leboha monna wa lekgowa ebile ke bua jwalo ka ke bua le lona o tsamaile le molekane wa ka ba ile Cape Town ba tsamaile ba ile Cape Town ba ilo etsa mosebetsi o monna ka neng a o tseba a o etsa ka bokgabane le ntlo ena re leng ho yona re ile ra thuswa ke lona lekgowa leo ke a leboha ntate Maine ha le khonne ho fetola Daniel wa ka ntate Motaung a le mong fela tswela pele tsa Maine a le mong fela hana no lena le fetoha sehlare bophelong ba a le mong fela hana no lena e ba pheko bophelong ba hae a le mong Maine ntate Motaung re ntse re le ho wa lebeit no yes sir toro ya Allah talente ya yalla utlwa talente ye nngwe re ne ke ntse ke tsamaya le motho eno hantle ha monate jwang ho fihlela a leka ho ntswaka le dintho tseo ke sa tswakaneng le tsona ho tjho talente ke talente e tjhong jwang e theola meokgo le toro ya Allah re ne ntse ke phaphame Achai yei motho a nkenyetsa boroko bo ke sa botsebeng we ntate Motaung talente re mohlanganeng a ala ka dithethefatsi ke nahanne hore ke ntho a nakonyana hey man re ha o mmona le tjena o dutse senatla ka hare ho yena le ha mmele wa hao sa fokola empa ntse ke dutse ho yena ha ka ntumella hore ke phaphame ha ka ntumella hore ke kene tshebetsong ntate Motaung o na le dipotlo tseo wa di a di botsang setaki ya Motaung ya pele wa mmotsa o baneng lebenkele la hao le le ka moraorao o mmotsa ke monna no ha mo araba ile nthuto e reng ka ore ke dutse go tshelletsane ka mona ile ho etsa bonnete ba hore ha ke tshwengwe ke sephethephethe thotse ding di le matswa ke traffic kapa sephethephethe Maine hore mona ke shebane le ntwaka ha una sephethephethe ha una mantswe le modumo o nsitisang hape ha kena o fumana ho sena le ha ile mmino Maine ho thotse o itse tu
Hona le lekodulo le ntseng le otla tsebentsha ha le pelong ya hae. Hona le lekodilo le lang ha monate. Monna eno e ka re o re ho yena. Monna hona le ntho ke hopola le kepela 550. Maine ke teng. 550. Monna eno re ke a hopola tsatsi le leng. Hey monna o tlompotsa hore na ha thola ha re tu ta dula khotshelletsane. Le kepela magolo a mahlano mashome a mahlano ntate Motaung e ba bebele se bua mantswe yana. O mekele sia kaolo ke ya boraro. Eke Temana ya pele monna ena o re ho yena. ntho engwe le engwe Ntho e nngwe le engwe e na le sebaka sa yona. ntate Motaung. Mme nako e teng ya tsohle Ntate Motaung. tlasa letsatsi. Maine Monna ena o re mpona ka ntle mpona ka thoko he monna ke monna wa season. yes Ke utlwisisa dinako. hallelujah. Ha ke tswakanye dintho ha ke paparetse ntho nngwe le nngwe e na le nako ya yona yana nako. Ke nako ya talente ha ke tile hore metsotso ya mele ya menyele shome le na le metso e mehlano. O mo fa metsotso Hore metsotso ya menyele shome le na le metso e mehlano moekele se a buile ka nako. Maine Monna yena o bua ka nako. Maine Moekele se a hore ntho ya nngwe le nngwe na le nako ya teng. Monna yena o re mamela ha eba o batla dintho di loke nna mona ke laolwa ke nako. Ha ke laolwe ke batho, ha ke laolwe ke fashion, ha ke laolwe ke competition, ha ke laolwe ke modumo wa dintho tse ke di utlwang ke laolwa ke nako. Ntate mme mohlankana morwetsana ntho engwe le yona e betswe nako ya yona. Ntate Motaung re ke bua le moradi ena wa ka o ke wa tswaka dithuto tsa hao le dintho tse di ntho engwe le engwe na le nako. Re ke bolelle mohlanka moraka ntho ya nngwe le engwe e na le nako. monna hore metsotsong ya leshome le metso e mehlano Maine ho na le ntho e ke tshwanetseng ho e etsa. Ntate Motaung ke kopa o ntumelle ke na le maikutlo a re le ha monna enwa a takang a bua le wale oh yes ka ka wale mo senyetsa nako. Maine o reng jwale Hobane hana nako ya ho bua o na le nako ya ho nosetsa talente ya hae. Maine O na le nako ya ntho modimo a mo tshwarisitseng yona. Moruti Maine wa tseba nako tse di re lematswa ke eng ke hoba ha re ntho modimo a re fileng yona na. Ha re nai nako re shebile batho rena ba etsa Ntate Motaung ke kopa ke re dule mona. a re dule Maine. Moekele sia o sa itse mme nako e teng ya tsohle tse etswang tlasa letsatsi. Amen Bolela ntho engwe le engwe na le sehla momamedi nako ya modimo a re fileng yona ya ho phela ha re tsebe na e kakang. a re tsebe Ntate Motaung Maine ha re tsebe a re tsebe mme re ke ra itseba. re ke ra e tseba ntho re ka ra e etsang keng. Yes Re etsa dintho ka matla ohle jwalo ka e ka ke tsatsi la ho qetela re phela. hallelujah. Hobane ha re tsebe nako re tla oroha ka yona. a re Monna enwa wa motaki setaki sena hore monna ha mpona ke le ka mona ke ka bokamosong ba ka Maine hore mona ha ke felehetse botman Maine ha ke tla bokamosong ba ka ha ke felehetswe ha ke felehetse ha ke meme ha ke tla bokamosong ba ka ha ke ntshe dikarete tse memang batho. ha ke meme E ka re hore wena mema batho tlo bone ha o phoqahala. Mema batho tlo bone ha di kgapha di tswa mahlong a hao. Hore nna nthwena ha ke tla bokamosong ba ka ha ke meme motho ha ke hloke eng kapa eng ke hloka nna ke hloka ke etse napo. Ntate Motaung seng ha kajeno lena ho na le bophelo bo ka fetohang ha monga bona ka etsa nako. Etsa nako seng ha kajeno o tlo bona bophelo ba hao ha bo fetoha. Ntate Motaung a re tswa mabenkeleng Maine o na le ntho re tlo tla re sia
ya mmamedi a tla e tshwara e tla mo jara bophelo ba hae kaofela. Tshwara hona teng moo. Lesedi FM ke molelo. Nako. Nako. Hona le motho ya sa ipheng nako. Nako ngo hlola le ipha nako ya hore a hlape hantle, a itole hantle. Ya hore a itole nako ngwe ha iphile nako. Ya hore aka wa tswa ka re ho hohla maotwana mane direthe di sedina le mathata. Ha ana nako. Ha ana nako. Tswela pele. Tswela pele. Talent le toro. Ana nako. Hopola di lile. Motho ena hana nako ya tsona. Na nako ya toro ya hae. A kampa batla sheba ditholwana tsa ditoro tsa baba. A sheba Dintho tse seng tsa hae. tse hole le yena. Ntate Motau monna e mong. O fumana setlankananyana kapa envelope maine. envelope ena ha e bula. Hallelujah. Fumana ho ngotse molaetsa o reng monna Yesu ko reketse mpho e bohlokwa Hallelujah. ya lebenkeleng le itseng. Hallelujah. Ha fitla mo lebenkeleng leo mo mamedi ke le ka ho e khaoletsa. Ha fitla lebenkeleng leo ntate Motau o ntse a sheba ke lebenkele la di-watch supa nako. Shebile ntate Motau wa di bona dintle. Yena ya neng a mo thusa o tla tshwere leboko sana a thike watch ka hare. Pelo ka ha ena le tebello. Ha e bula a sheba bona le watcheng. Empa e eme sa sebetse. Maine. A sheba tsane tsebe uwe mona mo ba patswang teng. Ha bona di otla ha monate le naka le tsamaya a sheba ya hae. Ha bona e eme ntse le ka le boxe. Eme ntate Motau tsena tse ding tsa di shebileng. Ke re di otla ha monate di tshwere nako manaka a tsamaya. Di a kakata. Motho ena ipelaetsa ho mo rekisa a qeta ho mo nelehetsa thepa yena kapa mpho ena. Ha re ho yena e kaka hona le phoso mona. Ke bona watch tsena tse ding manaka a tsamaya ke a utlwa. Empa nneile watch sa sebetse. Eme watchina. Watch ena eme mohlomong betri ya teng e shwele. Bua mai. A ko le ke o sheba na o fumana e re a qetellong ya lenaneo lena. Kakata. Motho ena re ho yena ka ha batho ba ne ba le teng a re ke kopa o pote ka mona re kene ka ofising a kena le yena ofising a re ho yena. Wesuru wa tshele ha e sebetse. Hei ke batla utlwa taba. Shebile tsane tse ding di a sebetsa. A re mofuta wa watchina. Lebitso la watchina. Ke lebitso le leholo haholo. Ho nkuwe nako hore ntho ena e tle etswe. Hallelujah. Ntate Motau ha kena o bitsa lebitso la yona empa qala ka letere ena R. Ba re ho yena watchina ha e sebetse. Ha o sa e rwana ba sebetsa ha le tsola ha o le ntse le ya kwana le kwana o tla e bona e tla o yena e sebetsa ha o e rwetse. Ha o sa e rwana ha e sebetse le ha o ka sheba mabitso a mang o bona manaka a sebetsa yena. Sebetsa ha o e rwetse ntate Motau mpota ka nqane ke pota ka mona toro ya hao le talente ha di sebetse ha o sa di rwana.
khona Maine. Ntate Motaung ha o keke wa di jara pelong ya hao maikutlong a hao ha di sebetse. Ai wa tsama jwale ngwana chief. Ha di sebetse Ntate Motaung. Monna yena o re ho yena ke ne ke sa tsebe. Yena ya mo thusang a re ke utlwile o supa di-watch tse ding o supa mabitso a tsona empa ha o tsebe ntho e Modimo a o tshwarisitseng yona watch ena. Ha e sebetse ha o sa e rwala. Wena o bua ka betri ke wena. Toro yena e emetse wena o e rwale. Talente yena e emetse wena o e rwale. Ntate Motaung le sola o ha le ntse le tsamaya o tlo bona manaka yona ya kwana le kwana. Empa ha o e rwala o e beha fatshe dihoreng tse 36 e a ema. Ha o bolele e shwele e bolela hore ha o e rwala. Ha o bolela hore ha e sebetse e bolela hore ha o e rwala. Afrika Borwa re bua le mana. Ha o bolele toro ya o e shwele. Ha o bolele talente ya o shwele ha o e rwala. O e rwala. Ntate Motaung wa tjena ha o e rwala ya tura. Ya sebetsa. Empa o e rwala ya sebetsa. O tla ka mo ka lebenkeleng la ka o tlo shebana le di-watch tse ding. Empa o na le watch ya maemo a hodimo. Empa o ena le mofuta o wa watch o kena so o sheba hore yane etsa tjena yane. Ntate Motaung. Ye? O bona bolela hore ka nna ba yane betri ya teng tjena le tjena empa ne o na le watch. Maine. Ntate Motaung. Bothata bo rena le mbona ko o shebana le dintho tse sa re ameng. Ntate Motaung. Tseo e seng tsa rona bona o ne we watch e leng ya hae. Hana taba le watch e leng ka letsohong la hae. O shebile tse di. O shebile tsena o sabile a hlalosa le ka mo a tsebang battery tsena di sebetsang ka teng hore mang o ile a mmolella hore ha battery e le tjena ile o lahla ntho e ka letsohong la hae. O re ya hae ha e sebetse. O bolella morekisi re na ya ka ha e sebetse. Morekisi hore ha e sebetse. Hobane ha o e rwala. Ntate Motaung ke kopa ke bue nnete. Ai Maine. Ha ke bolele o tla ba bonolo. Ai Maine ndame. Empa e batla o e rwala. Ke nnete nako tse ding re na le ho bua Ntate Motaung. Potsoko re na o e rwetse na ya hao. Maine. Talente le toro ya hao ha so re di shwele. Ntate Motaung ha re ya di rwala. Ha dio matsong a rona dipelong tsa rona empa ha o ka e rwala momamedi ke a tseba e ka nna ba e hloka tjhelete ha o ka wa e dumela ha o ka wa e rwala Ntate Motaung e ala hona moo o tla e utlwa e ya phela o tla e utlwa e ya sebetsa ntate ka lebitso la Morena Jesu. Ntate hona le dintho tse re fileng tsona. Ho na le ditoro tse re nang le tsona. Ho na le talente tse re putsitseng ka tsona. Jalo ka mofuta wona wa watch e sebetsang ha o e rwetse. Modimo wa ka ha re ya di rwala. Jalo ka monna enwa ya na sheba mefuta ye meng ya di-watch tse sebetsang. A nahana ya hae ha e sebetse hobane a sa e rwala. Ntate re thuse mahlo a rona. A be talenteng eo re fileng yona. Re a tseba ntate ha re ka ra sheba ho yona. Ra sheba talente le torong re ka etsa tsohle ka Kriste ya re fa matla re a leboha ntate amen. Maine beke le beke o hlwa mekwalaba. Ntate Motaung. O hlwa mekwalaba o tsamaya hodimo ha ona le nnaneo ditshebeletsong tsena kaofela lekgotleng la kgatso la Afrika Borwa. Ntate Motaung. Ha le o lenaneo le tshwanang le lenaneo lena. Ntate Motaung. O special ka tsela e makatsang. Ke mohau Ntate Motaung. O special ka tsela e makatsang. Ke a khumama Ntate Motaung. O special Maine monna ma. Ke a kokobela. Ye? Ke re no phamiswe Morena Jesu. Ke a kokobela. Ntate Motaung taba ye ya watch. Hobane ha wa e rwala. O besa ga ka dintho tsa batho besa ga ka mona. Ka watch se tshwereng nako tse di Ntate Motaung ka ba nahana e tshwere nako athi e shwile empa e le hore fela ka tshwanyetso nako e mo manaka yona sala e mate. O na le talente empa o besa ga ka mona. Ntate Motaung o itse Maine ha o bua ba re
talente bothata bo bong ba hao hobane o shebile tseo e seng tsa hao so o bile o na le mona o besara o sheba kwana le kwana monane wa setaki o itseng re ne re qoqa haholo ka basadi yo nna we le ka moo re tsebang ho fereya le ho matha ka teng ntate Motau le ho ba lata le ho ba isa monne mongwe ho yena sheba talente menwaneng ya hao jonna o tsebe ho phela a qala ho sheba a rwala ntate Motau a rwala watsi tlotla ha itsa qala ho fara nako a re fe modimo sebaka itse mosebetsi ai wa tsama mofokeng wa ka mane ke mo ratang e re ha o le tjena ke tle ko fe tshebeletso ya ho seng hona motho e motle nna ke tsebe lenaneo lena ke la hao mme wena ka boena o ka le reka nomoro ke 011 714 1249 011 714 1249 hi yo hey